sem margir taka angur. Við sendum fiskinn út um öll heimsins höf. Veittur við Ísland, flakkaður hjá okkur. Rosalega góður, segir Grímur kokkur. Daði er í símanum og börn að gera við. Einar er upp að skoða internetið. Við gerum okkar besta svo ekkert muni klikka. En ef allt það gerist, þá lemur Daði frikka. Við erum bara að chilla eins og Godzilla. Það verður Daði klikk. Helvítis nördar, þið gerir mig bara sick. Og konunnar á línunni það tala allar einu. Taka valla eftir því að vall er ekki neinu. En þetta lag er bara gert til að skemmta okkur öllum. Jafnvel helgi móttöku öllum konum og köllum. Just like svona, sko. The fish will come in the skip, not in the flugvél, you know. No. The strákar is packing the fish núna. We're going to do it núna strax, yes.